Et aujourd'hui, on va vous présenter Monsieur Salah Bediali, qui est un grand poète algérien, et voilà, qui est fondateur aussi de la maison d'édition Baraf. Il a publié 3 recueils de poèmes aux éditions L'Hexagone, notamment Chant d'amour pour l'été et La mémoire du soleil, et un roman, un excellent roman, Le Joueur. Je vous invite de le lire parce que vraiment ça émane un sens très profond et même un peu philosophique. Donc, il a organisé à 2 reprises la grande soirée de poésie au festival Images du monde arabe. Salah organise présentement au Parc Saint-Louis les auteurs de la diaspora, où il expose des auteurs. Ben, allez le voir. Bienvenue Salah parmi nous. Je voulais insister sur ce point parce que Salah fait partie des auteurs de la diaspora qui font de la littérature de consonance algérienne. Je respecte beaucoup. Il fait une très belle initiative. Je vous invite à réseauter avec lui parce qu'il expose juste dans le café ici au Parc Saint-Louis des livres de la diaspora, une façon d'encourager. Alors, tu as participé avec nous à Littérature Maghrébine et avec Liliane Rachidi, avec des grands noms de la littérature algérienne aussi, Nasser Abiloula. Oui. Mesdames et messieurs, Salah Bediali. Merci Fayrouz, merci Kamal. Je vais vous lire un extrait d'un recueil qui s'appelle Titres et sentences. Titres et sentences est un recueil fabriqué comme un collage ou un montage inspiré des titres et des fois des poèmes de quelques amis poètes québécois. Donc le premier il va être un peu léger et le second il sera un peu différent. Ça s'appelle Une raison en chaleur. Une raison en chaleur tente de résoudre la quadrature de l'être. Sur une terre vierge, elle voyage à la surface d'un flocon, rampe tel un naufragé sur les rives d'une saison givrée. Elle s'aborde dans plusieurs têtes la révérence du bourreau, l'innommé. Entre les murs d'un esprit en déroute, l'impatience de sa présence saura-t-elle déchiffrer le bruissement de son glacier? Rêve diurne, le peu de ciel au bout de ta chemise de nuit calmera-t-il la rage de son lyrisme? Une raison fébrile. Une raison fébrile interpelle les êtres et les éléments. Poussière d'astres, frontière de l'insondable, la raison étoilée à titre d'astre subalterne aura-t-elle son printemps la saison prochaine? Hommage, printemps arabe, détourné. Triomphes humains, de quelle manne êtes-vous? De quelle bavure? Puisque frêles sont les esprits. Souffle du verre, berceau de l'existant, ciel sans échelle, comment se rendre à tes étincelles si elles ne constellent pas? Une raison en colère. Une raison en colère s'ouvre les veines dans la salle de bain. La terreur d'être et de durer, mon mur même, la lumière se couche devant son prurite. Et sa légende, suivie de sommation de l'histoire, se perpétue. La cruauté d'être à vol de mou et le raté, le soleil. D'aussi loin que la ténèbre serine sa vérité, de nombreuses et anciennes ascensions admettent son mythe. Seul l'esprit, depuis sa fameuse cécité, reconnaît ses invisibles manifestations.
une raison cognitive. Une raison cognitive ou intuitive assène ses propres vérités. Il manque aux vendeurs d'utopie un prédateur, aux humains une intifada du cœur, aux faussaires des révoltes une aube sans lueur, et au pays un personnage. Une raison légère. Une raison légère fait de l'esprit. La traversée de l'errance se présente comme un désert luxuriant, un orient délavé et une enjambée qui se cherche dans les ruines d'autrui. La parole irradie, érode les contours du mur de l'être, occupe son univers et rafle son temps propre et rafle les ratures de son amnésie. Une portée d'ombre, voilà la nouvelle trouvaille du siècle. Pour que les êtres naissent maigres et le demeurent jusqu'à la fin du dernier acte. Une clôture, un jardin, une cage, une copulation, un coït, une course contre la montre s'ébranle jusqu'à la tombe. Une raison libertine. Une raison libertine s'effeuille sur son balcon. Elle dit, s'il était silence comme un atome, l'être serait un passage sans heurte. Éternel, il sautera d'une fleur à un reptile, d'une eau cristalline à une bourrasque de vent. Et elle dit que les éléments se tiennent à l'écart, car invisible à l'œil nu, il migre d'un corps d'homme à celui d'une femme. Il est l'un et l'autre, en même temps. N'allez surtout pas imaginer que sa nature est hermaphrodite, loin de là. Une raison d'ailleurs. Rime en effervescence, ailleurs en soi, une tache sur une feuille, une herbe dans une tête et l'aquarelle fut. Les feuilles de bois ou de route, éclaboussées d'encre, au lieu de se réconcilier ou de fusionner, c'est dans l'air du temps, elles prévoient plutôt, malgré leurs os reclus, une ère de réjouissance dans un futur toujours fuyant. Voilà pour les raisons. Maintenant, un petit texte. Vous savez tous qu'aujourd'hui, un grand homme nous a quittés, le fondateur de l'État hébreu d'Israël. Et j'aimerais souligner un peu cette date-là. On dit toujours, quand les gens disparaissent, qu'ils étaient de grands hommes, de paix, de grands bâtisseurs. Et même, maintenant, je voulais juste dire un petit mot pour les enfants de Palestine. Ça s'appelle Chant d'espoir pour la Palestine. L'enfant est venu tête haute, tête nue, poitrine ouverte devant les obus, tendit la main pour diviser le but, des paroles muettes et des balles perdues. Le plan pointu passa comme une lame, déchira les veines des pupilles de l'âme, traversa le cœur sous les cris des flammes, lâcha le venin de l'esprit infâme. Partit l'enfant sur les ailes de l'ange, comme un prince ou un sultan au lange, emportant la haine au-delà du songe, aux gens du livre, illégal adage, méditer le sort du Moyen-Âge. Sortez les colombes, peuple des forges, libérez l'humain des chimères d'images, mystique du verbe, lancez le message, aux adeptes des armes, ouvrez les cages, aux amis de l'arbre, montrez l'héritage. Tomba le moineau au centre du village, au milieu des balles, chanta le mirage, au blindé sauvage donna son image, tendit la fleur au tournant de l'outrage, et érigea ses ailes, duvet au naufrage.
frère de sang, frère du monde, demeurant fidèle aux lueurs humaines, les paroles sereines abolissent les haines, cicatrisent les plaies de l'histoire féconde. Molle la voix, le Père implore le ciel, les yeux alertes fossilisent les cœurs, les mains arides fouillent les décombres, propre la tempête, la poussière retombe, indifférente, la fumée monte. Merci.